Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua pengulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban 30 Januari 2021. Berita malam tu dipunka enggau Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sehari tu tadi nyadi Ketuai Aum Taklimat Khas bekaul enggau penyadi pemadu baru COVID-19 bagi menua Sibu berindik ari kes positif ke niki ngenyit ba pelilih nya. Asil ari taklimat nya, iya udah ngelala sekeda pekara ke patut diperunding enggau dikemanah dikena nyekat pengerekai penyakit nya. Pekara keterubah patut digaga iya nya pasal perengka guna ba bagi menua Sibu. Ku iya, perintah udah ngaga pemutus nambahka 10 agi perengka enseput tauka ventilator ba Sepital Sibu. Sekarang ini ada tiga saja. Jadi kita tambah lagi 10. Dan kerajaan negeri akan membekalkan 10 tambahan ventilator. Datuk Patinggi Abang Zohari nyemetak madah ke Sarawak diatu agi darurat. Nyadi perintah ku iya ulih nguna sebarang aja chara dikena mulai ke pemanah statistik kena rampit penyakit nya bepelasarka undang-undang. Tu nyengkaum pekara kedua dikemerat iya nya nambahka palan kuarantin. Kita telah bersetuju untuk dikuasa bahagian di bawah Datuk Amar mengatasi tempat-tempat yang harus menjadi pusat kuarantin. Saya ingin nyatakan di sini bahawa kita adalah di bawah darurat. Nangkan ke nya, Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Sibu udah diasuh ngemanahka pekara logistik laban igi penyakit nya udah ngerekai ba rumah-rumah panjai enggau menua ulu. Kenu ku Kepala Menteri mega semua belanja deka ditanggung perintah negeri penuh. Dan kadang-kadang di rumah panjang ada patient yang positif COVID tapi dia adalah di bawah floor dia punya rumah panjang kuarantin dan ini ada masalah logistik kerana apa yang berlaku kita tak mahu patient itu tinggal dalam rumah panjang. Itu berbahaya kerana ia boleh spread kepada penghuni rumah panjang. Pekara keempat dikemerat bekaul enggau atur penerit adat. Ku iya, raban penerit adat ke bisi diatu agi enda chukup dikena nyaga penyadi ke endang beguna ke atur keterit. Nya alai, kelimpah ari penyampau raban polis rela enggau soldadu ke ditambah, pengawa ngambi raban soldadu Wataniah ari bala peranak menua nya empu awakka sida nyamai agi bepadah. Apabila lockdown, kita ada anggota yang cukup untuk memantau lockdown yang kita letakkan di rumah-rumah panjang ataupun di kampung. Wataniah adalah anggota daripada orang awam kena di kawasan-kawasan rumah panjang. Komunikasi adalah penting untuk kita memberi penerangan mengenai COVID. Setidak-tidaknya kita gunakan bahasa yang difahami oleh tempat-tempat tersebut. Beduduk ari nya, Kepala Menteri ngarap pemutus tu ulih mulai ke pemanah negeri tu baka selama sereta ulih jaga ari pengerekai penyakit COVID-19. Agi bekaul enggau COVID-19, sehari tu siti kes pemati baru nambah ketegal COVID-19 di pelilih Song lalu ngujungka penyampau semua kes pemati laban penyakit tu di Sarawak diatu nambah ngagai 37 kes. Kenu ku JPBN Sarawak lemai tu tadi, rikod kena rampit COVID-19 Sarawak terus niki iya nya bisi 191 kes positif baru nyengkaum 81 kes di Sibu, Kenawit 38, Bintulu 16, Matu 12, Song 8, Kapit 7, Serikai 5, Samarahan 5, Miri 4, Bukit Mabong 4, Kuching 2, Beluru 2, Dalat 2, Bau siti, Daro siti, Belaga siti, Selangau siti enggau Meradong siti. Ngujung penyampau semua kes diatu manggai 4,315 kes. Kelimpah nya, bisi siti kes kluster udah punas iya nya kluster Mador ba pelilih Meradong di Serikai pengudah ti nadai ngerikod sebarang kes baru dalam kandang 28 hari ke udah. Berebak enggau nya, bisi sekeda pelilih menua betukar status iya nya pelilih Matu enggau Daro bebali ari status gadung ngagai status kuning pengudah ngerikodka 13 kes kena rampit COVID-19 ba kededua pelilih iya nya dalam tempoh 14 hari ke udah, pelilih Asajaya di Samarahan diatu udah bebali ngagai status gadung. Udah nya pelilih Song, Dalat, Bintulu, Kenawit, Beluru, Miri, Sibu enggau Kuching mengkang status mirah. Pelilih Kapit, Serikai, Subis enggau Betong agi status oren, Pelilih Lundu, Sebauh, Lawas, Telang Usan, Bukit Mabong, Tatau, Bau, Pakan, Serian, Belaga, Meradong, Julau, Simunjan, Lubok Antu, Selangau, Samarahan enggau Sri Aman agi mengkang status kuning enggau semilan pelilih bukai status gadung. Dua buah sekula di Bintulu ditutup seminggu pengudah bisi kes kena rampit COVID-19. Chairman Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Bintulu Jack Aman Luat madah, sekula tu iya nya Sekula Sekondari SMK Bandar Bintulu enggau SMK Kidurong. SMK Bandar Bintulu ditutup berengkah 29 Januari nyentuk 4 Februari 2021. SMK Bandar seperti yang telah pun dinyatakan, we have one case eh? Yeah, we have that one case and then we have closed the school for one week mulai hari inilah ya. Setakat tu because what we do sekolah yang mempunyai case lah ya. So far we have two school yang ada case lah. Satu one positive is yang satu di SMK Kidurong, the other one is SMK Bandar. Jack madah munyinya ba aum pemerintah JPBB Bintulu kena hari 5 tu tadi. Dulu harinya, SMK Kidurong udah diasuh tutup berengkah 28 Januari nyentuk 3 Februari laban bisi ngerikut ke kes kena rampit COVID-19. Pengawal nutup sekolah tu dikena nentu ke proses sanitation oleh digagak bak semua bangunan dua buah sekolahnya. Mensia mayuh ditangkan baduk nyadung serta ngerembai ke berita bula pasal pengerekai COVID-19 di Bintulu. Jack Aman Luat madah, perkaranya ulih ngasuh orang begau hari ulah ti ngerembai ke berita tidak betul. Jadi baru-baru ini viral lah di media sosial lah berkenaan dengan kebocoran maklumat daripada satu daripada mesyuarat yang kononnya lah satu daripada mesyuarat yang kita buat kemarin yang isi kandungannya kurang tepat lah, tidak tepat sebenarnya. Jadi di antara lain menyatakan berlakunya kes positif di beberapa tempat dan seperti kilang, premises, shipping mall, tepat sekali dengan apa nama angka dan sebagainya lah. Jadi walaupun kita tu mengamalkan kebebasan apa nama bersuara, namun penyebaran maklumat ataupun berita yang tidak sahih, unverified news, dapat mengakibatkan kegelisahan lah dan panik, anxiety and panic di kalangan masyarakat lah, di kalangan masyarakat, and this should be stopped. Kenu Kok Jack Seminak JPBN Sarawak aja oleh mantai ke penerang pemutus bekaul ngau atur mindah petagang diterit PKPD tau ke perkara bukai bekaul COVID-19. Nya alai, mensia mayuh patut dulu nentu ke pengamat berita pasal COVID-19 sebedau ngerembai ke beritanya bak media rama dikena nyeliah ke diri ari mantai ke berita kendak betul. Berita udah tu, penyedia pasang raya atau ke King Tide ngau gelombang besar serta ribut kudi ke mangkak Bandaraya Miri kena 12 Januari tu tadi ngujung ke langkau perahu orang berikan bak Kampung Batu 1 Kuala Baram penuh laban apat kayu ngau apat bukai pengudah air surut. Nya alai, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin udah minta Opis Kerja Raya ngupas palannya. Dulu harinya, raban orang berikan bak Kampung Batu 1, Kuala Baram Mantai ke Semana meda apat kayu ke cukup mayuh dibaik gelombang nyentuk ke mua langkau perahu sidak, lalu nyak ngujung sidak tusah dekat nyurung engau ngambil perahu ngagai langkaunya. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban bergulai ngau aku Crispin Fuller ngau bala kru Buletin. Berita kesilik lagi tau dipedak nengah semua laman media Ukas yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.